Noticias MMAS Zumpango de Ocampo. Arrancan las campañas para la gobernatura del Estado de México aquí en Cuautitlán Izcalli. Alejandra del Moral Vela visitó el Parque de las Esculturas aquí en la colonia Centro Urbano cerca de nuestras oficinas de Enmasa. Aquí las propuestas. Ustedes serán recordados como los valientes que derrotaron a la polarización y que derrotaron la división. Desde ahora arrancamos esta campaña que dedicamos a todas las familias mexiquenses. Vamos a aprovechar todos los días, todas las horas, todos los minutos, cada segundo de los 59 próximos días de campaña para conquistar la confianza de los Vámonos corriendo. Con calma, con calma. Sí, estoy bien. Estamos bien aquí. No, estamos bien aquí desalojando. Sí. Está sonando la alerta sísmica aquí en la Ciudad de México. Les pedimos guardar la calma. No sabemos de qué magnitud es el sismo. Mantenga la calma. Sigan los protocolos de seguridad. Pues aquí en M+, le estaremos informando porque aquí la alerta sísmica está sonando en la Ciudad de México. Aquí también en el Estado de México está sonando la alarma sísmica. Primer sismo del 2023. Ya nos acostumbrábamos desde el 2012, el 20 de marzo, y es que así estamos encontrándonos con un temblor de esta naturaleza. Seguimos aquí desalojando el estudio de M+, de Énfasis Nopaltepec. Aquí
Aquí estamos desalojando el estudio de énfasis Nopaltepec. Nos encontramos aquí a las afueras, aquí en Avenida Nopaltepec y Paicutín. Ya vamos ya hacia el... Ya todos siguen aquí, ¿no? Pues, parece que sigue el temblor. Parece que sigue el temblor. Sigue el temblor aquí. La alerta ya ha parado. Nos vamos a tener que ya entrar. Ya ha parado el temblor. Ya ha parado el temblor. Vamos ya hacia acá. Bueno, vamos a regresar a nuestras instalaciones. Vamos a regresar a nuestras instalaciones para informar que este temblor ya ha sido registrado de una magnitud importante. Así que vámonos para acá.